tabuk hak toro teruk monkeypox bemar manjakma nukjagai tongo abuni bai hojak tongnani raida saklai reka hak torni sakam tangkra rok Barathao tabusuk joratei khorokjar hamini sago monkeypox manjakmani nukjaka o khebo Delhi bai Kerala o khoroksa hamini sagono bemar nukjaka srangsala abono tino haktoni sakham tanghor o awaimung bemano tino tamo khlaitei kaisa raida butang saklai reka bemano tui khlaitai raida rok wngkha bemar manjak borok rokno kubuni borok rok bai khagui eba chaliwi tongthai jetike phano bemar buini sago solaya tuike hand sanitizer no samungo thepadi eba sapan bai nini yakno sui narakdi kaisa mask bai nini bukhugo kholobi tonini tei disposable gloves bai yago thubui tonidi jepro hameni ni ganao ganai giriwo tongnani nangphuru nini sasang babani tongkhorokno sanitizer khlaidi hinui jetike virus hamya yongsarok thungyani tike saklainai hojak khlai tondi tebo khlaitai rok wngkha monkeypox no amjoknai borok rok bai goda kepleng thansa ta thudi bisina thuyam kanmung chumung rok khagui tonidi hamya rok ni bai bemar manjaknai borok rokni kaham eba sitra kanmung chumung rokno duluita sudi public event bai chalui tongdi jetike nini bemar hayakaba bini sakhamya bemar nini abonono sinui manai jatkhe jefru virus manjaka tei bemar manjak thotok hamya rokno sak nangya khuk nangya ta khlaidi obono karibo tatal eba kokthai kokthum koktoma rokno bo puitu tasadi biro report kok khorang